Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 11. Simun Petru dai hpe mu jang, Yesu a lahput nhpang e dingnyawm nna, Madu e, ngai kaw na pru sa mat wa u, ngai gaw shahpyi mara kap ai wa rai nga nngai, ngu wu ai. Shing rai, nga magawn la lu ai majaw, shi mung, shi kaw hkan nang ai ni yawng mung, mau mahka mat ma ai. Simun a magam rum manang ni rai nga ai, Zebedi a kasha Yaku hte Yawhan yan mung dai zawn mau mat ma ai. Shaloi Yesu Simun hpe hkum hkrit e, ya kaw nna nang gaw masha ni hpe hkwi la nga na ndai, ngu wu ai. Shanhte a hkali ni hpe nawng hkin-gau e tawn da nhtawm, shanhte a arai yawng hpe kau da nna, shi kaw hkan nang ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, Simun hpe Yesu shaga la ai lam na la lu ga ai. Shinggyim masha ni n mai byin ai ngu ai lam ni, masha ni yu kaji ai ni hpe e, Madu Karai Kasang gaw shi a hkye hkrang la ai magam hta jai lang nga ai hpe mu chye lu nga ga ai. Shing rai, grai asak gawng kung kaba sai ten du hkra, kashu kasha n lu ai Abraham hpe, na a amyu anoi hpe lamu ntsa na shagan ni zawn law htam shangun na nngai. Npawt Nhpang laika daw kaba 15 daw kaji 1 hta tsun da ai sai re. Bai nna, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 4 daw kaji 10 kaw na 14 hta e mung, Manase a amyu hta na matsan jam jau ai dinghku kaw na kaji dik re ai Gideon hpe mung, rawt malan ni a ningbaw ngu lata la sai lam chye la lu ga ai. Shing rai, Luka laika daw kaba 1 daw kaji 16 hta e mung, mahkawn hkawn chyet kaw na ma la kasha shangai na lam tsun dan nga ai. Shi hte lu ai n re ai ma hpe yubau maka na matu Josep hpe lit magam jaw nu ai. Shing rai, dai ni na kabu gara shiga hta mung, grai kung kyang ai nga hkwi jau bu wa hpe mung, tara hkaw ai laksama wa gaw nhtoi grai san jang she, sumgawn jahkrat shangun dat nu ai. Shing rai, ndai mabyin ni mahkra hta e bung ai lam gaw shawng nnan e dai zawn mabyin ni hta n kam ai, n lu hkap la ai lam ni byin nga tim, hpang jahtum e gaw dai masha wa kaw kamsham ai hte shang lawm lu ai majaw, laklai ai chyeju atsam ni lu la hkam sha ai hpe na lu ga ai majaw, anhte yawng mung kasi la let tatut shakut sa nga ga law.